kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhona Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafizakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa bihadza yu'rafu aidan anna du'a'a bil maghfirati wal ismati minal ma'asi wa sairil asbabil mu'inati 'alad dini ghairu munaqidin lirridha bi qada'illahi ta'ala. Dan dengan ini penjelasan yang secara global jih, ridha dengan maksiat hana menentang, karena yang taridha dari segi nyan perbuatan Allah, yang tabenci dari segi perbuatan hamba. Nyan dengan penjelasan nyan dimaklumkan pula bahwa sungguh doa dengan ampunan dan terpelihara daripada maksiat dan ketinggalan penyebab yang menolong di ateueh agama itu hana berlawanan bagi ridha dengan takdir Allah Ta'ala. Allah ka geutakdir geutanyoe berbuat dosa, kemudian talakée amphon, beugeuampuni dosa geutanyoe. Nah, hana menentang cit dengan qada Allah. Geutanyoe ka geuteukeudi lé Allah dalam maksiat selalu. Talakée doa beuteupelihara ismah daripada maksiat, nyan hana cit menentang dengan ridha dengan qada Allah. Dan le doa-doa dum nyang talakée tulông bak Allah menjadi penyebab terbantu geutanyoe dalam agama. Sering geutanyoe ketinggalan reuranté kan dalam masalah agama. Talakée bak Allah beugeutulông, nyan pih hana menentang dengan ridha dengan qada Allah. Pakon hana menentang? Karena Allah geupeugét keu ibadat keu hamba geuh dengan doa. Allah Ta'ala geuyue meudoa, "Ud'uni astajib lakum." Ad-du'a'u mukhul ibadah. Meunyoe ka geupeugét doa nyan keu ibadat, karena geutanyoe geuyue ibadat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni," ka keuh sama dengan geuyue meudoa. Meunyoe menentang dengan ridha dengan qada Allah, teuntée Allah han geuyue. Supaya menuntut keluar oleh doa daripada mereka itu hamba akan gleh likir dan khusyuk até dan leupie merendahkan diri. Posisi doa hamba, Allah ka geuyue bunoe, ka geuyue dengan jalan geupeugét doa nyan keu ibadat. Hasil daripada doa, meuzikir geutanyoe kepada Allah menjadi bersih. Kan sering dalam tarekat, watée lheueh beuramal saboh-saboh zikir diiringi dengan doa bak ujong. Apakah itu Syattariyah, Samadiyah, Naqsyabandiyah, na doa bak ujong. Lheueh tameuzikir, tameudoa, nyan ka sempurna, ka teunang pikeran. Khusyuk até, leupie meurendahkan diri, dan nalah demikian doa itu bersih bagi até dan kunci bagi kasyaf. Sabab meunyoe ka gleh até, ka khusyuk até, nyan hasé jih deuh dengan mata até peue-peue nyang teusöm bak mata ulée. Dan doa nyan posisi jih seubab bagi tawatur keuleubihan keuleumbutan Allah. Jadi, meunyoe tameuzikir mantong hana meudoa, nyan hana meuiréng-iréng keuleumbutan Allah keupada geutanyoe. Kareuna meunyoe lheueh tameuzikir, tameudoa, nyan seuolah-olah trok, walau hana geuteurimong lôn, seuolah-olah keupuasan geutanyoe lheueh taingat Allah deungon macam-macam model zikir, peumohonan geutanyoe ka tatiek bak Allah. Lagée ngon peumeurintah cit, nyang bék salah geutanyoe hana tajok proposal, ka tajok, ibi raseuki hana ibi, hana masalah. Ngon Allah lagée nyan cit. Penting ka lheueh tameudoa. Geubi, alhamdulillah, hana geubi, hana masalah, kareuna doa nyan itamong dalam ibadat, nafala. Nyoe perbandingan, phon perbandingan eunteuk cuntoh kadang na lom. Nyan duek yakin keu Imam Ghazali geupeumuphom geutanyoe. Seperti bahwa sungguh mé glah dan jieb ie, tidak ianya mé glah jieb ie itu menentang bagi ridha dengan takdir Allah Ta'ala pada grah, dan jieb ie karena menuntut bagi peugadôh grah secara langsung. Itu sebab nyang geuatô akannya sebab lé Allah nyang peugét sebab. Nyang peugét grah Allah. Adak meudeh meunyoe geutanyoe ridha deungon qada Allah, watée grah bék jieb ie. Nyoe tamé glah lom. Takot na ie eunteuk hana ngon tacok. Inoe di luwa nanggroe bak teumpat-teumpat nyang dikira-kira grah ureuëng, ka na ie lagée model di Arab. Tapencet ikheun, tateugon kran, ipe ie glah hana, ipe ie u ateueh. Tahah babah tatheun. Kareuna ka le akai meunyoe ipeuduek glah, tapuwoe eunteuk galak. Walau plastik, glah plastik ipeuduek na ureuëng puwoe cit. Hai peuduek glah. Ureuëng bék grah, nyan kheueh meunan cara barokon takalon di Arab dalam perjalanan dari Mekah ke Mina, lé 500 meter ka na meulhée boh, peuet boh ipeuduek nyan. Mandum hana glah. Di Masjidil Haram pun lagée nyan cit meunyoe grah. Teugon, ipe ie u ateueh, ah babah. Mubasyaratan, berarti jieb ie nak gadôh grah secara langsung. Nyan soe peugét nyan? Jieb ie untuk peugadôh grah, nyang grah nyan qada daripada Allah. Droe geuh cit. Rattabahu musabbibul asbab, geuatô jieb ie untuk peugadôh grah lé ureuëng nyang peugét segala sebab. Nyan bandengan. Gisa bak sot lom masalah doa. Maka seperti demikianlah doa itu satu sebab yang geuatur akannya sebab oleh Allah Ta'ala dan geupeurintah ianya Allah dengannya sebab atau dengan doa. Geutanyoe geubi musibah, geutanyoe geubi maksiet u ateueh teuh. Geuatô dalam peulajaran, meunyoe ka na musibah, geuyue meudoa, dak jiôh musibah dan bala. Nyang teumasok kana geupeugét lé ulama-ulama nyang kasyaf di para aulia, seumayang uroe Rabu Abée, kemudian baca doa. Geutanyoe ka jeuet, ureuëng nyan tuléh, ureuëng nyan peugah, hana meucéh na Nabi. Mungkin ureuëng-ureuëng awai nyan nyang ka trok deurajat aulia nyan deuh geukalon fahla daripada ibadat nyang sedemikian rupa untuk menolak bala nyang 360 ribée geupeutreun dalam thon nyan bak uroe Rabu Abée. Meunan cit lam buleuen Muharram uroe Asyura geuyue baca hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nyan ulama cit nyang peugah, kon dari Nabi mandum. Geutanyoe nak beda deungon awak jih, payah peusoh dari ulée geutanyoe, dari até geutanyoe bahwa masalah agama seluruhnya tergantung pada Nabi secara langsung. Hana payah. Nyan pokok dari Nabi. Kadang-kadang na nyang dari Nabi jiteubiet secara global. Perincian jih geupeugét oleh para ulama. na nyang bersifat umum. Nyang la umum nyan itamong bina masalah-masalah lagée ka tapeugét khanduri itamong dalam as-sadaqatu tadfa'ul bala. Nyoe na dali langsung ka jeuet, nyoe hana dali khanduri nyan secara langsung. Meuploh boh, kadang cit meureutoh boh nan khanduri. Pane na lam hadis secara langsung mandum. Nah, hadis secara global nyang keujeuet garéh geutanyoe ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah baru ditamong dalam kategori bid'ah dhalalah ma khalafa kitaban wa sunnatan wa asaran umuman wa khususan. Sesuatu yang hana dalam Al-Quran dan hadis, hana daripada perbuatan atau perkataan sahabat secara khusus ataupun secara umum. Babeh kan? Dan sungguh telah kami sebut bahwa sungguh berpegang dengan segala asbab karena berlalu di atas adat atau kebiasaan Allah Ta'ala itu tidak menentang ia akan tawakal. Nyoe ka ulang ata dikeue bak bab tawakal. Kan óh watée ureuëng ka geutawakal keupada Allah, geuduek geuwa ulée teuôt, hana jak u blang, hana jak u laôt, hana meukat, hana ék u gli, hana meulakée, kan meunan makna tawakal. Karena Allah ka berlaku saboh kebiasaan, likulli syai'in sababun. Nyang sababun nyan Allah peugét. Jadi, berlaku satu sunnah Allah, terjadinya sesuatu musabab dengan adanya ureuëng tawakal mantong geupeubuet penyebab untuk menghasilkan rezeki, untuk mendatangkan kesehatan dan sebagainya, dan sebagainya. Nyan hana menentang dengan tawakal. Tawakal mantong jak u blang ju. Han jeuet takheun keupada ureuëng jak u blang, peue cit tawakal nyan jak ceumatok agoe, jak pula padé agoe. Na cit tawakal, ceumatok, ceumacah seumula geudong bak ateueng. Nyang droeneuh yue peubuet ka kupeubuet. Harrik yadak, anzil alaika rizqa. Hadis kudusi. Meumet-met jaroe, meu-ék igoe. Nyoe jaroe ka lheueh meumet-met, ka sampoe ka lheueh beuh naleueng. Tinggai bak droeneuh, ya Allah, neupeu-ék igoe lôn. Ya. Nyan ka tawakal. Nyang han jeuet, óh ban keumeukoh meurumpok lapan gunca, ya, hasil karya saya sendiri. Ya, nyan nyang munaqid bagi tawakal. Mula basah asbab boleh, karena bak ujong jih nya cit tawakal. Ka lheueh tausaha pulang kepada Allah. Bak seumayang meunan cit. Ka lheueh taseumayang taduek siat, "Ya Allah, nyang neuyue peubuet, ka lheueh peubuet saat nyoe. Seb han seb bak droeneuh, nyang han seb neutamah, nyoe ka leubeh neuweuek." Nyang lôn harab beuet neuteurimong, nyan kunci jih bak ujong. Bék deungon kana taibadat, tapeuhayeue-hayeue droe teuh deungon ibadat. Karena na lam seujarah 500 thon ureuëng ibadat, watée geuneuk culok lam syeuruga deungon ridha Allah. Han geutem, bék cukôp hék ku ibadat. Deungon ibadat neupeutamong lôn lam syeuruga, bék deungon ridha Allah. Geuyue jumlah teuk nikmat, 500 thon ibadat keu nikmat sineuk aneuk mata han seb. Culok lam nuraka keudeh. Oh, hana jadi. Untông mantong nyan na pat cabot, meunyo hana pat cabot. Ka keuh lam nuraka mantong. Nyan teuntang masalah tawakal, jeuet mantong meulabô deungon asbab. Karena sunnah Allah nyang peugét sabab. Dan ka kamoe peulheueh gas. Abéh gas, masa nyan bak bab tawakal hana geujak peugét lé peunjelasan, geucukôp bacut mantong. Ka abéh kamoe kupas bak bab kitab tawakal. Maka dianya berpegang dengan asbab pula, itu hana menentang ia akan ridha. Karena ridha satu posisi yang lengket bagi tawakal. Dempet dua, ridha dengan tawakal. Sebagaimana tamasuk bil asbab hana menentang dengan tawakal, pula hana menentang dengan ridha. Karena ridha satu makam yang lengket bagi tawakal dan meusambung dengannya tawakal. Tetapi Meupeudeuh-peudeuh bala bak teumpat datang peungaduan dan ingkarnya peudeuh deungon até di ateueh Allah Ta'ala itu menentang bagi ridha. Geutanyoe na bala, keunong bala. Tapeudeuh pat nyang taduek, tapeugah, "Ilôn ka ikab padé lé tikoh." Kan jeuet nyan keu cuntoh bala ta-idhar, tapeugah-peugah bak keudè kupi pih nyan, bak pasai eungkôt pih nyan, ho tajak lom pasai gulèe pih nyan cit. Fi ma'radid syakwa, peulahé bala bak teumpat datang peungaduan, seolah-olah geutanyoe meungadu Allah hana mé geu-eu geutanyoe. Dan ingkar bala nyan deungon até di ateueh Allah nyan, ha, tatak nyoe nyan. Keupeue keu geutanyoe geupeukab padé bak tikoh, ureuëng ék u, ureuëng hana seumayang, hana ikab lé tikoh. Nyan munakid lé ridha. Nyan han bersatu deungon ridha, berlawanan deungon ridha. Dan bermula peulahé bala ateueh jalan syukur dan kasyaf daripada kekuasaan Allah Ta'ala itu hana menentang ia. Tapeugah cit, padé geutanyoe ikab lé tikoh, teutapi hana taingkar keupada qada qadar Allah ateueh jalan syukur. Syukur cit ilôn hana jeuet padé thon nyoe, meunyoe jeuet padé kadang-kadang mong bacut. Kadang-kadang teukabu boh bacut, tasyukur deungon datang bala bunoe. Dan buka daripada kudrah Allah, berarti Allah sanggup geubri bala keu lôn. Ya, ridha lam até nyan hana berlawanan. Meunyoe bunoe ingkar bil qalbi, hana siap menerima qada Allah dalam até. Meunyoe nyoe syukur, terbukanya kekuasaan Allah untuk geubri bala keu lôn, dan lôn teutap walau nyan secara lahé bala lôn syukur. Karena di likot sesuatu nyang hana mé ta-eu nyan na sesuatu nyang tersembunyi nyang gét. Dan sungguh berkatalah sebahagian ulama sahabat, siteungoh daripada sebagus-bagus ridha deungon takdir Allah Ta'ala itu, bahwa bék ikheun ia seseorang ini itu uroe seuuem. Biasa that ini, eh? Seuuem that uroe nyoe. Ban tateubiet u luwa bilék rumoh, seuuem that uroe nyoe. Nyan teumasok hana ridha. Nyang gét that ridha deungon qada Allah, bék kheun ka seuuem, seuuem keudeh. Bahkan na ureuëng tuha geuyue balek, meunyoe seuuem leupie, leupie that uroe nyoe, padahai seuuem. Di Meukah lé na ureuëng ceurita lagée nyan, han geubi peugah-peugah seuuem. Meunyoe tapeugah-peugah seuuem, meularat nanti. Tabalek, leupie that uroe nyoe. Bak takheun, kiban cara takheun. Hai, uroe tuton takheun leupie, kiban cara takheun. Ai fi ma'radis syikayah, hanjeuet kheun uroe nyoe seuuem pada teumpat datang peungaduan, seolah-olah meungadu geutanyoe pada Allah. Peue tanyoe jak ngadu teuma nyang peugét seuuem pih Allah. Wa dzalika fi saif. Bermula demikian nyang jeuet keu peungaduan dan hana gét takheun uroe nyoe uroe seuuem pada musém keumarau. Maka adapun pada musém hujan, maka dianya kheun uroe seuuem syukur. Musém ujeuen, ka ibleuet uroe, tapeugah seuuem that uroe nyoe, nyan syukur. Karena kaso ka itoh ié aneuk miet, bajée hana tho kan, ka tho mandum. Dan bermula pengaduan itu menentang ridha dengan tiep-tiep hal. Meunyoe sering taadu, talapor, peugét pelaporan, nyan hana sesuai dengan ridha. Dan bermula mencela makanan. Kan kayém geutanyoe watée tajak bak khauri, tabeue, masen takheun, hana mangat, han sép alat, dan pengaibnya makanan itu menentang ia akan ridha dengan qada Allah Ta'ala. Pakon, padahai makanan nyang tacela kon ureuëng, makanan nyang tapeuaéb kon ureuëng, karena cela bikinan itu cela bagi ureuëng peugét bikinan. Tapeugah masakan hana mangat, sama dengan tacela ureuëng masak. Wal kull min sun'illahi ta'ala. Padahai mamandum daripada bikinan Allah. Ureuëng magun pih geupeugét lé Allah, buet jih magun pih geupeugét lé Allah. Nyang na roh jih pat? Magun. Ya. Jih geupeugét lé Allah, buet magun geupeugét lé Allah, nyang jipeugét lé jih magun. Meuwoe keu Allah keudeh. Ceulaan nyan nyang keujeuet meunentang deungon ridha. Dan bermula kheun ureuëng nyang kheun, bermula kefakiran itu bala dan cobaan, dan ramé aneuëk hék dan theng thop, dan bermula ngob jek itu kepayahan dan masyakkah. Iktiraf kan berusaha menurut kepandaian masing-masing. Nyang carông peugét raga, peugét raga. Nyang carông peugét kursi, peugét kursi. Peugét boh rum-rum. Peue-peue nyang na ju. Homework, peue homework lah. Industri rumah tangga. Kaddon wa masyakkah, hék, nyang hana hék kan tawa kai. Tacok kai tawa, tapreh teuk ureuëng jak tiek limong, 10. Kullu dzalika qadihun fir ridha. Mamandum demikian, teuh phon faqru bala wa mihnah, iyal hamun wa ta'bun, ihtiraf kaddon, wa masyaqqah, keuji pada ridha. Bék kheun berarti nyan. Bék kheun-kheun. Bal yanbaghi ay yusallima tadbira li mudabbirihi wal mamlaka li malikaha. Tetapi sepatutnya tanyoe sebagai hamba menyerahkan pengaturan bagi ureuëng atonya pengaturan dan keurajeuen bagi ureuëng matnya keurajeuen. Tanyoe makhluk Allah, pakiban nyang geuatur oleh Allah, nyan ban nyang sepatutnya. Dan dikheun ia seseorang barang nyang ka pernah geukheun akannya barang oleh Saidina Umar radhiyallahu an, hana lôn peureumeun, lôn beudôh beungoh hal keuadaan lôn kaya atawa gasien. Nyan Saidina Umar. Watée beudôh nyan geukheun Nabi. Barangkapeue jeuet uroe nyoe, gasien pih jeuet, kaya pih jeuet. Karena lôn hana lôn keutahui barang mana keduanya yang lebih baik bagi lôn. Uroe nyoe teuh gét keu tanyoe kaya peue gasien. Hana muphom, nyang muphom bak Allah. Makanya peue nyang geubi lé Allah geutanyoe siap menerima. Ini menyatakan bahwa sungguh lari daripada nanggroe yang dianya nanggroe tempat dan maksiat, dan tercelanya maksiat itu tidak keji pada ridha. Tanyoe udeb lam saboh nanggroe yang bisa terjadi maksiat dan mazimah, tercela karena maksiat. Taplueng teuk u nanggroe laén, nyan hana menentang dengan ridha. Ketahui olehmu bahwa sungguh laéh pikiran, ureuëng laéh pikiran keu laéh badan, walau badan raya that. Kadang-kadang menyangka ia bahwa sungguh larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada keluar daripada saboh nanggroe yang ka zahir dengannya nanggroe oleh taun, menunjuki ia larang ateueh larang daripada keluar daripada saboh nanggroe yang ka zahir padanya oleh maksiat. Na hadih kan? Han geubi teubiet daripada saboh nanggroe nyang teungoh peunyakét taun. Na ureuëng nyang hana panyang antina, paneuk antina, tapi galak that geupaham hadis. Muphom gobnyan bak hadih nyan, meunyoe nanggroe nyang ka zahir maksiat pun, itanyoe hanjeuet teubiet menentang dengan ridha dengan kadar Allah. Pakon dipaham lagée nyan lé ureuëng nyang laéh pikeran, karena tiap-tiap satu daripada keduanya teubiet daripada nanggroe nyang ka meutaun dan teubiet daripada nanggroe nyang ka lahé maksiat, lari daripada qada Allah Ta'ala. Itanyoe ka geuteukeudi lé Allah lam nanggroe nyan, lahé teuh, rayeuk teuh inan, ka meutaun, ka lahé maksiat, keupeue taplueng laén, bah inan keudeh. Wa dzalika muhalun. Padahal demikian, paham yang demikian hanjeuet teubiet daripada nanggroe meutaun dan nanggroe lahé maksiat, itu mustahil. Balil illah fin nahyi an mufaraqatil baladi ba'da zuhurit ta'un annahu law futiha hadzal bab lartahala anhu as-sihha wa baqiya fihil marda muhmalina. Tetapi ilat, nyoe jinoe pun filsafat. Pada larang daripada menceraikan nanggroe sesudah lahé taun, bahwa sungguhnya pekerjaan jikalau dibukakan akan ini pintu, sungguh berangkat daripadanya balat orang sehat-sehat, dan kekailah dalamnya balat orang sakit-sakit yang dibiarkan. Hana ureuëng hira bagi mereka itu, maka binasa ureuëng sakét lam keuadaan pijuet dan mudarat. Penyebab han geubi teubiet watée trok taun dalam saboh gampông, meunyoe geubiarkan ureuëng teubiet, ureuëng sakét han ék teubiet. Nyang teubiet ureuëng teuga, meutinggai teuk ureuëng sakét kon maté kareuna taun, maté kareuna deuk teuk. Hana soe hira, nyan penyebab. Dan karena demikian alasan geupeuserupa akannya teubiet daripada nanggroe keunong taun oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebahagian hadis dengan lari daripada saf peperangan. Karena watée meurumpok ureuëng Islam ngon kafé, ka mubaréh-baréh, ka mupok keue, itanyoe tacok silop laju. Brat kan? Sebagaimana lari daripada saf peperangan dosa besar, teubiet daripada nanggroe keunong taun pih dosa besar. Dan jikalau nalah demikian, teubiet daripada nanggroe nyang keunong taun, karena lari daripada qada Allah, sungguh tidak mengizin ianya Allah bagi siman nyang ka toe nanggroe taun pada insiraf. Nyoe gohlom tamong ka toe, jeuet balik belakang, hana jadi tamong. Nyan tanda teubiet nyan kon lari daripada qada Allah. Dan sungguh telah kamoe sebut hukum demikian pada kitab Tawakal. Wallahu a'lam. يا شيخنا، يا شيخنا، شيخ أبو مودي. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya ustadzana, ya ustadzana, hafidhakallah.